Neta YouTube channel chingpu, penap ke neta Langsun along vlog abonai dam. Karbi Anglong Langsun kedo-an pen kechenglok thu ke. Bang ahidi bang inglong arit katiki along. Longchorli pekrong pekrang anta paklang lam idi. Ba, ko Jangja, nang la-an katang nak abang le. Pini kechonghoi si kachingki mere lo nang e ho. Ai jubu nang chinine lang. Laso asarbura ta isi a-content lo. Lason bang han kerap jinso meme a-video lo pote views dopikpik thulang ko. Ophu, nang aning chirpik lo ha. Ei, aning chirpik lo po, irui lo an chelongli. Ne dopik e mathari phu nang. Ne basi ko nang nangpidam pote phu de, dali hong ko de phu. Malomso de phu de. Hello guys, kardom Karbi Anglong. Lasi guys, jo pini a-vlog along hedi. Nerideng Britannia biscuit ehon do jo. Lapen la nephi ta inut asarbura do jo, nangtum theklongpo. Nelitum hedi guys, jubu pen tovar vangbomlo, amat laso asarbura han chetonglok lo jo. To guys, ente ne non la phu aphan. Laso basi ko bipo de guys tum. He ko lake cholo e pablar eng boko yo. Bai ko jubu lake cho video na enun pakaning mati ko. Biscuit kaheje ekdom anghuar lo ta nangjungvung etning mati ko. Oh, nangphan lo ti phu. Sita phu mo ne la mimi nangpilo pote camera along nephan nangropik de phu de nang e de. Laso oso ke chingki mepik, laso oso ke nephan nangrapik. Lason son aning angthin keme oso ke pirthe along dopik nanglang pule ningje de phu de. Sika pho amimi jo guys. Lasi non ke laso mimi la phu an pipo guys de, nanglangdun de guys. Ho phu jonoi phu ho. Lapen ke guys, abamo ta ne ke la phu han basi kore hom pi-etlo guys tum. Aning angthin mepiklo laso oso ke guys atum. Nephan arnivang ta basi kore hom hom nangthon ver abang lo guys atum laso oso ke. Lang di. Jo guys tum, guys tum, ne pu nangtheng jo guys tum, jo nanglangno guys. Oh, nangpa guys tum bang di. Ho, ho, ho. Ne arta ta penang neng ke ningkan ingkoi ra isi tanglo jo. Sita non anta tangka seka isi kecho income ya tovar chinidun de lang. Kopi keklem pensi tangka kelong pulo ho. Kopilo klem pulo ho ne. Idea! Ne long ke business klem aphan ta tangka ave apot. Lasi ta YouTube channel ingpurong po. Vlogging channel. Karbi Anglong alangsun kedo-an theke paklang dari di thala. Karbi Anglong ke ini ta. Langsun ta dopik ako Karbi Anglong arat atum ke. Kaprek kaprek a-video jong he lang mesi ta lang bang ave. Sita langsun a-video lo pulote kelang chethor chethor a-views dopikpik apot. Langsun, lo lo paklang ini ta. Best lo la. Karbi Anglong langsun kedo-an pen kechenglok thu ke. Bang ahidi bang inglong arit katiki along. Longchorli pekrong pekrang anta paklang lam idi. Content hi content hoga lo. Penap penap ma chengphit po laso vlogging akam. Laso jubu an than rai nanglang ho, lahan lo karne ponpo. Oe, hello, jubu. Oh, yes, Jangja, puthot to. Ko jubu penap nang ne long langsun nangdun tha kore. Kopi akam mati ho. Ko, ne ta YouTube channel chingpu, penap ke ta langsun along vlog abonai dam. Hei, ko nang ta langsun ma paklangdun ya, kaprek kaprek kelang me hor paklangdun he. Kali ti ko jubu. Karbi Anglong ke jong hi interesting interesting video kelang me bonai sita lang bang ave ho. Sita langsun a-video bonai lo pote kelang abang chethor chethor titi ho, views dopikpik. News along ta klangdundun ko hi langsun a-video bonai lo te. Eh, lalo ahok na puta. Choklo penap dam nang te penap dam prang phone nang call thunoi de. Okay to bye, nang ko de ne cameraman ke. Choklo ti, mo hala YouTube along pen payment longlo de lale khana nang pason. Pakka lo to, bye de ne penap nang call thupo. Oh yes, cameraman long alo. Non ke, hem dampo. Camera battery ai hui cho charge dam. Lingko penap aphan. O, po atum arnam amen pen sika kebak nangpitha ho. Kesar kekri apor ma chongdat un-edetlo. Ruini lo ani cholongle o, rat atum nangrap tha ho. Video nang endun palang mepik de jubu. Arnam amen pen sika kebak nangpitha ho. Jao ko jubu, ana kesar abang ta kachorung achorek ko. Iti ko Jangja jinso meme ko. Lapu kalilo. Nang ladak dokok oi. Ne la phu han biscuit nangpidam lok lang de. Ba, ko Jangja, nang la-an katang nak abang le. Pini kechonghoi si kachingki mere lo nang e ho. Ai jubu nang chinine lang. Laso asarbura ta isi a-content lo. Ne sika kebak biscuit nangpidam lokpo. Laso asarbura han pilokpo pachopo nang bang video nang endun noi. Anpar ke a-video YouTube along upload nang o ko views ma views lo. Lason bang han kerap jinso meme a-video lo pote views dopikpik thulang ko. Ai ko Jangja nang ta la views aphan lok lapu-an ta klempo he. Jinso si ma ko sar eng amonit aphan. Jao lang thai jinso meme ko. Bai ko jubu jinso si ne ta biscuit nangpilokpo pulo mati ko. Ne biscuit kipi alar ke la ne biscuit kipi pen kapacho laso video ne enponpo ko. Cherap seroi lo ti ko jubu. To nang nang to ko de ne biscuit enpidampo. Ophu, nang aning chirpik lo ha. Ei, aning chirpik lo po, irui lo an cholongli. Ne dopik e mathari phu nang. Ne basi ko nang nangpidampo de phu de, dali hong ko de phu. Oi, to po to. La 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 la. O phu, jo ne nangphan biscuit nangvanpelo phu. Ei, kalang ma, choro parlo pu. Ho phu, chonoi, nang irui lo pute an cholongle, chonoi la ho. Ning ingsampiklo po, de ponte cholang. Eh, phu thalang, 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 thalang. Kopi apotlo po? Hehe, ko la biscuit nangpi tha phu. Malomso de phu de. Hello guys, kardom Karbi Anglong. Lasi guys, jo pini a-vlog along hedi. Nerideng Britannia biscuit ehom do jo. Lapen la nephi ta inut sarbura do jo, nangtum theklongpo. Nelitum hedi guys, jubuhu pen tovar vangbomlo, amat laso sarbura aphan chetong loklo jo. To phu guys, tum aphan amen chethan to. Nemen ke Kangtang Phangcho. Jo guys, nanglitum ta arjulonglo hedi. Laso phu amen ke Kangtang Phangcho pu ta ho. Sita non ke Kangtang Phangcho pu jonglo, anke cholongle ong arui arui si abang ke phu ta aini rui railo ok ke. To guys, ente ne non la phu aphan laso bicycle pipo de guys tum. Jubuhu la camera nang-un ho. To Jangja ready lo to, pisar rang to. To guys tum non ke ente ne phu aphan la biscuit pipo. Nanglitum ke la channel abang subscribe noi anpar ke video abang like o-o non, share o-o non de. Ho phu bicycle chonoi phu. Oh, choro parlo po. Jubuhu, video en pakan de, netum banghini amehang pakliar pini ko. Oi, oi, to mathari non to. To phu to, hala camera along lang ding ra chonoi to phu to. Oi, to po. Jo guys, ne la phu aphan biscuit ehom pi, lasi non phu ke la biscuit chopo de guys, nang lang noi. Oh, kechome. Koson Jubuhu, koson lo video longlo? Pakka lo yo. Kolo mati ho. Oh, ko la-an juthu ke lang mesen lo ko. Oh, oh, lang mesen lo. Oh, te he. He? He, ko la kecho lo pa blur eng bo ko yo. Bai ko Jubuhu la kecho video nang-en pakan ning mati ko. Biscuit kaheje ekdom angho arlo ta nang jum vung et ning mati ko. Nang si itum amehang pakliar o ning bo, ne nangtum amehang asi pakliar chot lo ko. Ai ko laso footage ke ini lukson bo yo. Thang thelo Jangja, record thu voi phak na. Ingko bang kecho ta tang thu el he ho. Kangchir ong lo bon ko kecho kechat thu ke. Thang the Jubuhu, ne long mimi hom dola. Eh, pakka lo de da pidam thu voi phak da ne nang record un po. Eh, moja. Bicycle ke chotang lo phu. Eh, tang lo ko. Ne long hedi phu. Jo, ne long non ehom dolang phu jo. Eh, nephan lo ma la ta? Oh, nangphan lo ti phu. Sita phu mo ne la mimi nangpilo pote camera along nephan nangrop pi de phu de nang de. Laso oso ke chingki mepi, laso oso ke nephan nangrap pi. Lason son aning angthin ke me oso ke pirthe along dopi nanglang pule ne de phu de. Alar nephan tangka nangpipo ma ante? Tangka kalilo phu, arni vang ta ne mimi ehom hom nangthon ver po nang ha de. Eh, to chok pupo. Okay, mo ne la camera on lo pote hedi, nang suke nephan nangrop dun le no de phu de. Oi to. Jubuhu hala camera nang chon tha. Kardom guys, kardom don mali tum. Jo guys, pini ne ke tovar angbong si do. Lapen la nephi ke do la nephu ke. Ladak ajo kachurung chorek abang lo guys, irui lo tho ane cholongle. Lasi ne long mimi ehom do jo. Sika pho amimi jo guys. Lasi non ke laso mimi la phu aphan pipo guys, de nang langdun de guys. Ho phu chonoi phu ho. Lapen ke guys, abamo ta ne ke la phu aphan bicycle ehom pi-et lo guys tum. Halaso ahut ke video record pon tene det, amat la non si ako video record thu pakka lo yo mimi ehom pithu lo ma. O phu, la guys tum aphan eson ba alam than ning ma phu nang ta. Oh, thanpo, laso oso ke chingki mepiklo guys atum jo. Aning angthin mepiklo laso oso ke guys atum. Nephan arni vang ta bicycle ehom hom nangthon ver abang lo guys atum laso oso ke. Lake guys tum neli nangpachebai be pulo ke guys. Lason son a-oso kachingki me ke pirthe along dopik nanglang guys atum. Eh, choklo phu nangro dun re nang nelo phu choklo. Wah, amethang than pare pakka si nangro re nang nelo tho chalak pi ke sumni yo. Jo guys tum diya noi la phu ke nephan si nangro pangtare lo. Ne ke nangro nangne pu pupiklo phu aphan sita phu abang arjuji de ti guys tum. La phu abang nephan aning nangchingsampik bon guys tum. To guys tum ente non ke phu aphan mimi ta pi-et lo, bicycle ta pi-et lo. To guys ente phu aphan ladak padon nang, netum ta ha langsun an dampo, nangtum aphan langsun a-video nangvanpipo de guys tum ho. To phu la guys tum aphan bye punon to. Bye bye guys atum. To guys ente ha langsun le chetong thu nang de guys tum ho ante. De phu kedam lo ho. Oi to ko to. 3 hours later. Oh, ko Jubuhu, la arni vang vlog abonai ver tum kepusi ke un-un ma ko. Ne ke pini arni si vet vlog abonai ta ning ho sonlap ne lang joi sonlap lo. Kachepaduk kabor-i renti le di ko abang ta. Nang ta pini ke video kasemar chepaduk sop lo ko, sikpik lo nang ta pini ke. Lalo ko Jubuhu chepaduk olo ne ta pini ke a-video ta langmesen bo ason lo ko di. Langme bo di ke a-views do thupik ya lam le he. Di. Langsun si damlongle detlo ko ta di Jubuhu. Halaso sarbura lang si chetorok ma lele detlo ke ya. Choklo ke ante, hala langsun long apot det le extra video bonai helo. Apamo sarbura apor isi, langsun apor isi, video hini long thulok po ke nang. Langsun ke pidap langdam nang. Best lo Jubuhu. Oi, elang ke katene lo ke. Kopilo katene det ke Jangja? Hehe, YouTuber akimi amat camera ke tene thudet lo. Ladak itum banghini ingni phrong ta vlog along bipo nai mati ko. Oh, non record lai lai non te to. De ante ho. Jo guys tum non bang nelitum ladak si nilun jo. Pu la kang nilun ke nejirpo Jubuhu lo de guys tum. Yo, yo, guys, yo. Guys atum, la nejirpo Jangja aphan support dun tha. A-channel subscribe dun noi lapen video abang share o no de guys tum. Ahok lo guys, nang support dun tha nephan ta ho. Lapen non ke nelitum dak sak ke-er kejun adim si do yo guys tum. Apor abang ke ajo porphai sirkep ano yo guys tum. Pini ke hem le der chero lasi non ke nelitum ta hem ansi barpo pulo guys atum de ho. Lasi hem le rok la chetong thu nang de guys atum de ho. Dak ko jubu hem dam nang bu. Da dam nang ingting ulo ke, pader nang nelo, da dam phi nang da. Da. La camera ke-ot pen ta eri harjak et ko jubu. Ba, 10 o'clock lo non ta laso oso nanglele lang laho. Lapu-an vang pader ning ma laso oso laho. Konat tong ilu dam choklo ne. Yo guys, non bang ene hem arlo kelut lo guys. Non bang apor ke ajo 10 o'clock lo guys atum yo. Lapen guys atum ningve bang yo hem ke bang der chet lo guys atum. La nepo ta nanghong ding lo guys atum yo ningve ke. La aphi karjap leplek amang hutu ke nepo lo de guys atum. Lasi pini a-vlog ke la-an cholo guys atum. Lapen aphan mo nalo neli hala biscuit kepi asarbura bang hedi guys. Neli channel along episode kep episode ingkoi bonang klangdun lang de guys atum haso sarbura ke. Neli arnivang biscuit kethon dam pensi video bonai ponpo guys atum, nanglitum ta theklong verpo so sarbura ha. Kalang lo guys atum. Non abang ke camera bang e-bon nangpo, itum ladak ison soni chethan ning dolang guys atum de ho. Epo, aja noi camera to ke off elo. Nangphan jong he nangtheng nang arbu sita nang camera bang e-off elo he. Off elo po, camera ke kakita on po, content po, content, content long neng mati ho. Camera theng non ne nang nang sap thor thor ta nang therak relo he. Therak relo po ne ke content long thulok po, video bonai pon thulong po ne ke. To nangning hang lon te. Ho, ho, nang kakita la hem bang der lang di. Kakita nang lake bang kapader di. Nepo nai theng yo guys atum nang lang lo guys. Oh, nang pa guys atum bang di. Ho, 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 hem bang der lang man ta ha. Bang pader lang di na. Ho. Labangso channel subscribe ono lapen video bang share ono de guys atum de. Aya, aya, aya. Aya po cholo nang sap le no po aya. Ho, ho, ho.